Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus,
who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day imi nasabutan asin naotob-an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini nagdalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga paglugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan 9 sa ika-34 semana sa ordinaryong panahon, ang mga intensyones kan sa tuyang sa tamisa iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Juvie Locinario, Ray Samarista, for all the blessings and bless me with the Holy Spirit, offered by Charisme de Mesa. Thanksgiving offered by Harvey Bailon, for blessings received promotion of Elaine, offered by John Paul and family. Thanksgiving offered by Abion family, Joey and Arby. Special intention for good health of Irene, offered by Messenbird family.
Special intention offered by Attorney Malvar and family. To pass the exam for civil engineering offered by Kian Perry Ellen. For the exam offered by Franz Grahida. To pass the B2 German language examination offered by Diana Marie Ontiveros. Special intention offered by Tess Avisado. For safe travel of Joey and family offered by Joey and RB. For healing and fast recovery of Noni and Clarissa Blanca offered by Joey and RB. For successful procedure of Maria Cecilia Robles Valenzuela offered by Ines. To pass the examination of math offered by Logroño family. For complete healing of Sarah Punzalan offered by Reducto family. Para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag, Herminiano and Rosa, dulot ni kan Antimano family. Para kay Jaime, dulot kan Esplana family. For all souls offered by Joey and RB. For Elmer, offered by Espares family. Sa liwat, Diyos marahay na aga sa indugabos mga tugang. Matindog na po ang gabos sa sinawiton yato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito.
Huwebes kan sa tuyang pagdebosyon sa mahal na patron San Judas Tadeo. Ini ang pinakahuring Huwebes kan taon kan simbahan bago kita maglaog sa panibagong taon sa liturhiya. Asin sa ultimong Huwebes na ini, pinaguhurup-hurupan ta ang mga ultimong mga bagay. The last things, the things that truly last. Punantaan selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagkadiyos sa paagi kan pagtukdo kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asin dakul pang mga tawo ang magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon yato ang enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Daniel. Ang mga tao nagduman sa harong ni Daniel, asinako asya na namimibi, asin nakikimaherak sa iyang Diyos. Kaya nagduruman sinda sa hade, asin sinabihan, bakong naglagda ka nin pagbuot o hade, nadainin si isay man na magpapamibi sa arinman na Diyos o tao, sa laog nin tulong-pulong aldaw, kundi sa imo sana. Huli ta ihuhulog mo sa lungib nin mga leon ang gumibo kaiyan. Anhade nagsimbag, totoo, asin susog sa tugon nin mga Medo, asin mga Persa, ang pagbuot na iyan, dei babagohon. Dangan nagsarabi sinda sa hade, si Daniel o hade, saro sa mga Hudiyong bihag, dei nagkukuyob sa imo asin sa pagbuot mo, at ngani makatulo sa sarong aldaw na nagpapamibi siya. Namundo ang hade, kaya pagkadangog kaini, asin pinaghimuyawot niya na ikaligtas si Daniel. Kaya sagod na nagsulnop ang aldaw, napurisaw siya nin kahahanap nin paagi na ikaligtas siya. Alagad itong mga tao nagkasararo na nagbalik sa hade saka nagsabi, pakigirumduma o hade, nasusog sa tugon nin Media, asin Persya, an arinman na pagbuot o pagbawal na pinagtutuuhan kan hade, dai maliliwat, kaya ipinakuakan hade si Daniel, dangan nagbuot na ihulog sa lungib kan mga leon. An hade nagsabi ki Daniel, an sa imong Diyos na danay mong pinaglingkudan, siya ang magligtas sa imo. Dinara ang sarong gapo na ibinugtak sa pinto kan lungib. Pinagsilyuhan ito kan singsing kan hadi, patin kan singsing kan mga prinsipe. Tanganing ang pinagkahamanan, dapit ki Daniel, dai maliwat. An hadi nagbalik sa iyang palasyo, dai nagkakan asin pinahali ang mga manunugtog saka mananayaw. Dai siya nangaturog, kaya pagkaagang amay, nagbangon siya ta nagduman sa lungib kan mga leon. Mantang nagrarani siya, namundo na inapod niya si Daniel. Daniel, surugoon ng Diyos na buhay,
Ikinaligtas ka daw kan Diyos na mainbud mong pinaglingkudan? Si Daniel nagsimbag, O Hade, mabuhay ka lugod sagkod paman. Isinubol kan sa kuyang Diyos ang sa iyang anghel na iyo ang nagpinto kan nguso kaining mga leyon, nganing de ako pag-anuhon. Huli ta sa iyang mga mata, dai ako ninsala. Dai man ako nakaginibo nin maraot sa imo, O Hade. Naugma nin makuri an Hade, huli ka ini. Ipinakoa si Daniel duman sa lungib. Dai nin kaanohan, huli ta nagsarig siya sa Diyos. Dangan nagbuot an Hade na darahon asin ihulog sa lungib kan mga leyon, idtong mga tawong nagsumbong ki Daniel, an sa indang mga aki asin mga agom. Dai pangani sinda nakaabot sa laog kan lungib, nagpaaragaw na ang mga leyon sa sainda asin rinunot an sa indang mga tulang. Dangan an Hade na si Dario, nagsurat sa gabos na banwaan, katawuhan asin tataramon sa bilog na kinaban, an katuninongan mapa sa indo. Ipinagbuot ko na sa bilog kong kahadean, pagtakutan asin igalang ang Diyos ni Daniel. Siya ang Diyos na buhay asin daing katapusan, an sa iyang kahadean dai malalaglag asin magdadanay sagkod paman. Siya ang nagliligtas asin nagsusurog. Minagibo siya nin mga tanda asin nga ngalasan sa langit asin sa daga. Ilinigtas niya si Daniel sa nguso kan mga leyon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Ambon asin uran, mag-umaw kamo sa kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman. Aldaw asin banggi mag-umaw kamo sa kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Liwanag asin kadikluman, mag-umaw kamo sa kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman. Mga kikilat asin mga panganuron, umawon nindo ang kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Ang bilog na daga mag-umaw sa kagurangnan. Itao siya sa iya ang kamurawayan asin kaumawan sagkod paman. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, hallelujah. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa disipulos, kun an Jerusalem sa indong mahiling na pinapalibutan nin mga hukbo, isipon nindo na haranina an sa iyang pagkarumpag. Sa oras na iyan, an nasa Judea, magdulag sa kabubuludan. An mga nasa banwa, dapat maghali. An mga nasa uma, dain na maglaog sa banwa. Huli taan mga aldaw na iyan, mga aldaw nin padusa. Mga aldaw na mauutob ang gabos na nasusurat. Sa mga aldaw na iyan, hirak man sa mga bados, asin mga nagpapasuso. Huli ta magkakaigwanin dakulang kahurasaan sa dagang ini, asin padusa sa mga tawong ini. Gagadanon sinda sa tarom kan espada, dadarahon na bihag sa runa nin mga pagano. An Jerusalem,
pagbabatay-batayan kan mga dainin pagtubod, sagkod na matapusan sa indang panahon. Mga tanda mahihiling sa aldaw, sa bulan, sa mga bituon, sa dagaan mga banwaan mahuhurasa, huli sa hinaguhob kan dagat asin kan mga hukol. Ang mga tawo magkakadirismayo sa takot, pag-iisip-isip kung ano ang mangyayari sa kinaban. Huli taan mga planeta sa kalangitan magkakahurulog. Dangan mahihiling an aki kan tawo. Madatong sa panganuron, panok nin kapangyarihan asin kamurawayan. Kung ini nagpupuon ng mangyari, magtingkalag asin iitaas an payo. Taharanina an kaligtasan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Yaon po kita sa pinakahuring simana kan liturgical year. Kan nakaaging Domingo, pigselebrar ta po an Christ the King. Sabi ta, that is the last Sunday of the year. This coming Sunday is the first Sunday of the new year in the church. First Sunday of Advent. Kaya ining mga weekdays pong ini sa tahaw kan duwa, these are preparatory days. We are transitioning from the old year, the previous year, to this new year that we are about to welcome. Asin taon-taon, on the 34th week, pirming arog kainian mga babasahon, the end times, the last things, mga pagirumdum na matapos ang kinakban, na ang gabus na bagay may katapusan, the end times, to ask us to prepare for them, to be aware that there is an end, kaya pirmi kitang preparado. Pag naiisip ta po ang katapusan kan kinakban, pinatuod kita kan media, kan mga istorya, na saruining bagay na dapat katakutan. Mala, nadangog ta po digdi sa Ebanghelyo, malalaglag ang mga bagay, magkakahurulog ang mga planeta, and all those things. It's easy to fall into fear. Nahilingon ang katapusan kan kinakban as something to be afraid of. Magdalagan kita, magtago kita, dulagan ta ini. Kadakol po sa satuya ang nakakaisip nin mga nakakatakot na bagay. And this is how we usually look at the end of the world. But here's an interesting reality. Sacred Scripture and the church teach us that the end of the world is not about obliteration and not about destruction. Bako lang po ining pagkarumpag o pagkaraot kan mga bagay. That is just one part of the picture. Kung hihilingon ang kabilugan kan katapusan kan gabos, it is also a time of renewal, of transformation, of healing. May apud digdi an early Christians, they called this the Day of the Lord. The Day of the Lord is a time of transformation. Madatong ang kagurangnan, mabalik siya. Kaya nga ni, an Advent, manungod po dyan. An Advent, kadaklan na beses, na may misrepresent as just preparing for the first coming, ang pagkamundag kan kagurangnan. Pero bako lang po. There are 4 weeks in Advent. Only the last 2 weeks are in preparation for the birth of Jesus in Bethlehem. Only the last 2 weeks. So pinakaharani na sa December 25. Pero bago po kaiyan, ang inot na duwang simana is about the second coming. Kaya ang Advent, bako pong suhay sa Christ the King. Kasugpon pa man giraray because we are preparing for the second coming. Ang pagdatong niya sa katapusan kan kinakban.
And the Catechism teaches us that when Christ comes again at the second coming, He will bring a new heaven and a new earth. Not a destroyed heaven and a destroyed earth, but a new one, panibago, marahay, transformed, healed, returned to the original holiness and justice. Bakong pagkatakot, kundi katuninungan. Bakong pagkarumpag, kundi kahusayan. And this gives us hope. Kadaklan na beses nahihiling ta, namamatian ta sa buhay na ini, sa kinakban na ini, ang pagkaraot, ang pagkarumpag. We don't have to look very far. Mahihiling ta iyan sa satuyang nasyon. Maribukon kita dahil kan korupsyon. Maribukon kita dahil kan mga aksidente. Nagkakawarara kita, nalilibong kita. We don't know where to turn to. And many times when the Lord comes at the second coming, many times when He comes to visit us, daita man po ini namamalayan dahil sibut-sibut kita sa ibang bagay. Tamang-tama, on the first Sunday of Advent, madadangog ta po iyan. That is the first message when we enter first Sunday, this coming Sunday. Ang mensahe po sa Domingo, magmata, be awake. Kasugpon po iyan kan pigtataramta sa simanang ini. Dahil tibaad po, we are not paying attention to the coming of the Lord. We are too busy with worldly things na daita na mamaanan na madatong siya. Sibut-sibut kita sa pagpayaman, sibut-sibut sa mga relasyon, sibut-sibut sa mga bagay na yaon sa kinaban. These are not in themselves bad things. They are not wrong in themselves. But if it consumes us that we tend to forget the spiritual aspect of our lives, baka nalilingawan ta ang tunay na mas mahalaga. Ang tunay na nagdadanay, ang kalag, ang hawak pong ini, malalapa ini, magagadan ini. But the soul lasts into eternity. Iyo ini ang dapat inaataman man sa paagi kan pagsimba, sa paagi kan paggibunin karahayan sa kapwa, sa paagi kan pagtubod sa mahal na Diyos. To take care of the soul, not just the body. Sa inot na babasahon, nadangog taan istorya ni Propeta Daniel. Beautiful story of this prophet na ilinaog sa den of lions, but he was not consumed by the lions. He was saved by God. Arog kaini ang presentation sa mahal na Diyos sa inot na babasahon, para ligtas, para surog, liniligtas bako sa naan hawak, kundi pati ang kalag. Inilugod ang satuyang magin posture as we enter into Advent. Sabi sa puro kan Ebanghelyo, pag nahiling na nindo ang katapusan kan kinakban, when you begin to see that things are falling, starting to fall because of the end times, magayon ang posture na pigsasuggest. Ang sabi, magtindog mintanos, magtingkalag. Dai magduko, magtindog, magtingkalag. Stand erect, raise your heads, because redemption is at hand. Haranina ang kaligtasan, haranina ang pagbalik, kaya magpreparar. Tabangan lugod kita kan mahal na Diyos na magpreparar. Tabangan kita kan mga santo, si Saint Jude, asinan iba pang mga banal, na ang buhay nagtutukdo sa tuya about preparedness. Tanganing anuman na oras magdatong ang kagurangnan, tayo kita maabtan na nagkakaturog, o naghihinugak, o nagpapabaya, kan gabus na tinaunya sa satuya. 이디노도넛 내
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sakuyang atang asin sa indong mga atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakoa an sa mong mga dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu, iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani ang palada na apostoles, iyo ang pinadagos-dagos na pinagkatiwalaan kan pagbantay mo, tanganing maataman kan iyo man sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga anghel asin mga banal, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Banal ang kagurangnan, Diyos sin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan amin narigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas yan nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin magkakan ka ini, da ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, da ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin langit. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo.
huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita siring kan itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaom mo sa muyangon yan, asing patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siriwan ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaaban kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaaban kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Uya si Yesu Kristo, an Alpha asin an Omega, kapinunan asin katapusan. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang magkakahipno, ikapalan kagurangan, ang magkakapanong, ang panugang pamanang, nainitaw, minsa kuyang duka.
Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugod ining sakramento na samuyang inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kun sain an sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ngunyan nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot po sa 21,334 pesos and 80 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 1,877 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,039 pesos and 45 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason na Aglatore, asin Seminarian Jonel Ramoso Argamosa, o ordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamong kaulangan, manungod sa indang ordinasyon, paisiyon po tulos ang chancery. Siring man available po sa opisina ang St. Jude image as in souvenir items. Sa masunod na semana, Disyembre 1 sagod 3, aldaw nin Lunes sagod Miyerkules, magkakaigwa po ng 3 masas for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumtumon. Asin maabot may man pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana. Anonymous donors, duwang tig 5,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, duwang tig 500 pesos, 400 pesos, asin 200 pesos. Bigeria Apinado, 5,000 pesos. Marilyn Castillo and Family, 2,000 pesos. HG and Ian Peña, 1,000 pesos. Juan, 200 pesos. Salamat po, asin Diyos, mabalos. Mantang hinahalatta po na an kagurangnan an magbalik kan hustisya kan gabos, day po ibig sabihon na pinapabayaan taman an hustisya sa panahon ngunyan. Ngunyan na maabot pong November 30, magkakaigwanin ikaduwang trillion peso march. Iniimbitaran po kita kan mga obispo kan Pilipinas, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, na magpartisipar po sa nasabing pagmarcha. Digdi po sa Albay, gigibuhon po ang trillion peso march dyan po sa labanan sa Legazpi Historical Marker, ini pong rotonda. Gigibuhon po iyan sa Domingo, November 30. Mapuon po alas 8 sa Sarong Santa Misa, duman sa Albay Cathedral. Pero kung digdi po kamo masimba, pwede man po nahalaton na lang digdi. Dahil pag 9:30, mamarcha po puon sa katedral, pasiring po digdi sa rotonda. And at 10:30 in the morning, igo po nin programa digdi sarong peaceful prayer rally sa pangapudan po sa malinig na paggogobyerno as in transparency and accountability sa public life. Lugod makapagpartisipar po kita tangani na makapagdaranin hustisya sa panahon ngunyan mantang hinahalataan pagdatong kan kagurangnan. Salamat po sa mga naglingkod sa misang ini. Salamat po sa presensya nindo. Inot na agang amay, inot na bagay na ginigibota, ining pagdebosyon ki St. Jude. Tindog po kita. When we return on Sunday, it will be the opening of the new liturgical year. An kagurangnan mapa sa Indo,
asin sa imong spiritu. Sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa pag-andam sa pagdatong ni Kristo. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, minsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuhan, simo man nahipnoan, dungawas sa mong kamugtakan, bulungas sa mong kailangan. O San Judas Tadeo, kami kahirakiman. O San Judas Tadeo, kami kahirakiman. Sa bagyo kami hinagupit, lalong nagrarong ang langit. Kan buhay abaan sakit, sa dagang panumpait. Dakol na simong tinabangan, huli kan simong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami kahirakiman. O San Judas Tadeo, kami kahirakiman.